Thank you for... Tänan kutse eest seminaril osalema ja ettekannet pidama. Minu nimi on Sven Hooburg ja ma esindan Aarhusi ülikooli alkoholi- ja narkouuringute keskust. Ja mina räägin nüüd teise loo kui eelnev, sest mina räägin nüüd narkopoliitikast, mis ei ole sugugi nii terviklik ja killustatum. Kõigepealt ma räägin uimastite tarbimisest ja probleemidest Taanis, siis räägin uimastitealasest poliitikast ning kahjude vähendamise poliitika arendamisest. Ja lõpetuseks räägin veidi ka tarbimiskohtadest, sest mulle jäi mulje, et te soovisite, et ma sellele täna keskenduksin. Kõigepealt räägiksin lühidalt raamistikust. Uimasti poliitika on minu mõelest riskide ja ressursside jaotamise süsteemi osa ühiskonnas. Taanis on heaolu riik, kus on üsnagi terviklik sotsiaalsete riskide ja ressursside ümber jaotamise süsteem, mille eesmärgiks on sotsiaalset ebavõrdsust leevendada ja sotsiaalset marginaliseeritust vähendada. Kuid küsimus seisneb muidugi selles, kas Taani uimasti poliitika panustab ka sellesse, kuidas see mõjutab riskide ja ressursside jaotust ühiskonnas. Lühidalt Taani uimastite tarbimisest. Taanis on uimastite tarbimise määr üsna kõrge, eriti kanepi osas, kus me oleme Euroopas 4. kohal. Ebaseaduslike uimastite tarbimise areng on sarnane teistele Euroopa riikidele, kus 90. aastate lõpus oli kasv ja siis määr stabiliseerus kõrgel tasemel ja viimased 15 aastat on ta jäänud stabiilseks. Viimastel aastatel oleme näinud väikest kasvu. Ja sellest ma räägin hiljem. See on oluline, sellepärast, et 2004. aastast on meil olnud narkootikumide omamise osas null tolerants ja jääb mulje, et see ei ole mõjutanud ebaseaduslike narkootikumide nõudlust Taanis. Kui me vaatame seda, kes tarbib Taanis uimasteid, siis näeme, et inimesed, kelle sotsiaalmajanduslik staatus on madalam, vähem haritud, kasutavad suurema tõenäosusega regulaarselt uimasteid. Ja siin kohal räägime kanepist. Huvitav on see, kui me vaatame kanepi tarbimist elujooksul, siis on olukord vastupidine. Mida kõrgema sotsiaalmajandusliku staatusega inimene, seda suurem tõenäosus, et oled kanepiga kokku puutunud elu jooksul. Taani tervishoiuamet leiab, et meil on umbes 33 000 probleemset uimasti tarbijat, kelles 13 000 on süstivad narkomaanid. Meie keskuses üks minu kolleegidest ei ole nõus nende arvudega. Ja professor Peterson, minu kolleeg, kasutab uuringuid ja küsimustikke ning tema andmete kohaselt on meil umbes 20 000 inimest, kes sõltuvad opioididest. Ja umbes 50 000 inimest, kellel on kanepiga probleeme ja 10-20 000 inimest, kellel on probleeme teiste uimastitega. Nii et kokku meil on 70-90 000 inimest, kellel on probleeme ebaseaduslike uimastite tarbimisega. Nii et hetkel käivad Taanis arutelud, et kui palju siis tegelikult on probleemseid uimasti tarvitajaid.
ja see on muidugi ilmselge. Me teame kõikide riikide näidetel seda, aga teile näitlikustamaks, et inimesed, kellel tekivad narkootikumidega probleeme, on tihti peale kõige marginaliseeritumad ühiskonnas. Need numbrid pärinevad andmebaasist inimeste kohta, kes saatakse ravile ja 44% saavad sotsiaalabi, mis on siis kõige madalam hüvitiste tasand inimesed, siis kellel ei ole oma kodu. Ja vaid 10% on hõivatud. Üheksimete aastate lõpus nägime järsku tõusu uimastitega seonduvate surmade arvus, siis stabiliseerus see määr kõrgel tasemel. Lillaga on märgitud mehed ja kollasega naised ja punasega teabe puudumine, info puudumine. Ja selline on olnud uimasti poliitika kontekst ja ka kahjuvähendamise arutelude kontekst. Ja 2014 arutati just kahjude vähendamist peamise teemana. Huvitav on see, et 2014 nägime tõusu ja seda sellises Taani regioonis, kus ei ole tarbimisruume, kus on vähe süstaldevahetusprogramme, kus kahjude vähendamise programme ei ole. Ja isegi Kopenhaageni piirkondades, kus puuduvad sellised programmid, on narkosurmasid rohkem. Kui on rohkem narkootikumide tarbimise ruume, siis on surmade arv väiksem. Nüüd räägiksin aga Taani uimastipoliitikast. 1955. aastal keelas Taani kontrollialuste ainete omamise isiklikuks tarbeks. Ja seda siis rakendati sellisel viisil, et kesk klass ja kõrgem klass sai ravi ja madalam ühiskonna klass neid karistati. Nii et see oli selline duaalne lähenemine 50-ndatel kuni 60-ndate aastate keskpaigani. 60-ndatel aastatel kerkis esile uus uimasti nähtus LSD, kanep, noorte kultuur, mis arenes selle ümber ja tõtati välja uus uimasti poliitika. Ebaseaduslike uimastite tarbimist nähti kui normaalsed sotsiaalsed probleemi ja nõudlus kanepi järele, ebaseaduslike uimastite järele oli sotsiaalsete ja kultuuriliste muudatuste tagajärg või sümptom ja poliitika oli suunatud heaolule. Heaolu poliitika pidi vähendama nõudlust uimastavate ainete järele. Eesmärgiks oli uimasti tarbijad integreerida Taani ühiskonda täpselt nagu kõiksugu teiste sotsiaalprobleemide puhul. Nii et seda nähti Taani heaolu riigi sotsiaalreformi valdkonnana. Ja nähti osana laiemast sotsiaal heaolu diskursusest. Uue uimasti kultuuriga 60-ndatel tekkis ka uus uimastite turg ja et takistada seda kontrolli alt väljumast Taani poliitikud tahti kriminaliseerida organiseeritud uimasti kuriteod suures mahus müümine näiteks. Nii et karistusseadustikku lisati sätted, mille kohaselt võis määrata kuni 6 aastat vangistust tõsiste narkokuritegude eest. Aga Taani parlament seaduse kinnitamisel seadis tingimuse, et isiklikuks kasutuseks ebaseaduslike
narkootikumide omamine ei oleks karistatav. Ja politsei ja prokuratuur ütles, et tavaliselt nad niikuinii ei karista. Ja leiti, et kõige parem karistus oleks hoiatus. Töötati välja selline kahene karistuspoliitika või poliitika karistused selleks, et vähendada pakkumist ja siis heaolusüsteem, mis juurutati teisalt selleks, et vähendada nõudlust uimastite järele. Ja Taani uimastipoliitika jäi nendele alustele kuni 2004. aastani. Kaheksakümnendatel aastatel kahju vähendamise poliitika hakkas Taanis arenema. Juba 70-ndatel üha rohkem oli nii-öelda vanu probleemseid uimasti tarbijaid, kes ravisti jäid kõrvale ja ei soovinud sellist ravi, mida süsteem pakkus. Ja kes ei sobitunud ka kodututele või alkohoolikutele mõeldud sotsiaalteenuste raamistiku. Nii et tekis sotsiaalse tõrjutuse probleem, puudusid poliitikad ja asutused, kes oleksid osanud selle grupiga midagi teha. 84. Narkopoliitika nõuandev kogu soovitas muuta ravipoliitikat. Varasem oli see hoidumisele suunatud sotsiaalne ravi, aga nüüd soovitati keskenduda teistele eesmärkidele. Ehk siis ravi peaks vähendama koormat ja kahju ja suurendama ressursse, mis suunatakse uimastite tarbijatele, et tuleks aidata siis kõikides valdkondades nende inimesi näiteks, et nad leiaksid omale majutuse ja töö ja nii edasi. Ja kindlasti edaspidi oli oluline, et ka aktiivsetele narkomaanidele pakutaks abi ja hooldust ja ravi. Ja oluline osa sellest poliitikast oli ka metadooni asendusravi. Varasemalt ei aksepteeritud metadooni asendusravi, sest leiti, et sotsiaalsed probleemi üritatakse ravimitega lahendada. Kuid aastal 2004 Taani valitsus juurutas null toleransi. Ehk siis tühistati varasem seadus, 69. aasta seadus, ja igasugune ebaseaduslike uimastite omamine oli karistatav vähemalt trahviga. Välja arvatud juhul, kui sa oled vaene narkomaan, siis võid saada ka hoiatuse. Ma olen ka uurinud selle poliitika rakendamist, mis näitab, et vaeseid narkomaane karistatakse tegelikult peaaegu sama palju kui nii-öelda pühapäeva tarbijaid. Nii et seda poliitikat ei ole rakendatud nii nagu ette nähti. Ja nende uuringute raames me vaatasime ka seda, et keda siis karistatakse ebaseaduslike uimastite omamise eest ja peamiselt just marginaliseeritud inimesed. Siin on tööhõive andmed. Et kui sa saad sotsiaalabi, siis tõenäosus, et siin karistatakse uimastite omamise eest, on palju kõrgem kui siis, kui sul on töökoht. Ja me oleme uurinud erinevaid mõõdikuid ja selline tüüpiline õigusrikkuja on noor mees, kes saab sotsiaalabi, vähe haridust ja ta on varem karistatud.
aga tavaliselt see karistatus puudutabki eelnevat juhtumit, kui ta on omanud ebaseaduslike uimasteid. 2000. aastatel oleme juurutanud ka uusi ravi ja kahju vähendamise meetmeid. Näiteks heroiini ravi 99. aastate alguses, kui narkosurmade arv kasvas, hakati seda arutama ja kuni 2009. aastani, kuni uued seadused vastu võeti, jätkati seda arutelu, et kas on heroiini ravi mõistlik juurutada. Taani parlament ei tahtnud mingit teadusuuringut teha. Nad ütlesid, et puuduvad tõendid sellist poliitikat lihtsalt rakendama hakata, viidates Šveitsi kogemusele ja Hollandi kogemusele. Kuid seda poliitikat hindas tervishoiuministeerium 2013. aastal. 252 patsienti läbisid selle ravi ja 70 klienti jättis pooleli ravi. Sellepärast, et nad kas läksid metadooni asendusravi peale või nad enam ei tarbinud narkootikume. Ja hindamine näitas, et sellel ravil on positiivsed tulemused. Riski käitumine patsientide seas vähenes märkimisväärselt. Tervise seisund paranes märkimisväärselt. Vähem kuritegevust ja paremad sotsiaaltingimused, eriti mis puhutab majutust. Heroiini ravi algselt puudutas ainult veeni sises heroiini tarbimist, kuid alates 2013. aastast manustatakse ka tablette. Ja kvalitatiivsed uuringud on näidanud, et patsiendid tunnevad ennast igapäeva elus palju rahulikumalt, sellepärast, et nad ei pea mõtlema, kus nad narkootikume saavad või raha narkootikumide ostmiseks ja nad saavad pere soolitseda või koolis käia. Aga samas patsiendid leiavad, et see ravitingimused on äärmiselt piiravad, liiga piiravad, sellepärast, et nad peavad kliinikusse minema selleks, et manustada seda ravi. Aga samas ravipersonal rõhutas, et väga oluline on just see järelvalve ja kliiniku keskkond, sest see eristabki ravi inimestele narkootikumide kätte jagamisest. Nii et nende jaoks see kontrolli aspekt on väga oluline selle raviviisi juures. Ja heroiini ravi puhul Taanis on ka selline küsimus, et selle raviga ei kaasna sotsiaalset ravi. Peamiselt puudutab see lihtsalt kliiniku keskkonnas heroiini manustamist klientidele. Üheksamate aastate alguses, kui kasvas narkosurmade arv, hakati arutama ka narkootikumide tarbimise ruume. Ja 2012 uue seaduse vastuvõtmisega lubati omavalitsustel taotleda luba tervishoiuministeeriumist ehitada narkootikumide tarbimise ruum. Ja selline kohaliku tasandi poliitika tähendab seda, et omavalitsus peab sõlmima kohaliku politseiga lepingu, et määratleda see piirkond, kus politsei ei jõusta uimasti seadusandlust. Ja tegelikult me räägime sinu null tolerantsi seadusandlusest. Ja kolmes linnas Taanis hetkel on uimastite tarbimise ruumid, kõige suurem on Vesterbro piirkonnas Kopenhaagenis. Ja see on üks suuremaid selliseid piirkondi Skandinaavias. Ja see on väga suur poliitika muudatus just siin Vesterbro piirkonnas Kopenhaagenis. Aastaid, 90 aastate algusest peale
ja vastupidiselt riiklikule poliitikale Kopenhaageni politsei jõustas ebaseaduslikke uimastite omamise eest null tolerantsi Vesterbros. Neil olid keelualad. Kui siit ringi seest sind leitakse, kui sa käitud valesti või sul on uimastid, siis kõigepealt sind hoiatatakse, kui sind tabatakse nende ringide sees. Ja teisel korral saad trahvi ja igal kokkupuutel politseiga või politsei öelda, et ei tohi siin piirkonnas viibida. Ja varsti siis narkomaane ei lubatud nendesse piirkondadesse üldse. Nii et eesmärk oli Vesterbros lihtsalt narkomaanid välja lükata ja natukene lahjendada seda uimastiskeenet. Aga samas oli väga palju mittetulundusühinguid, millel olid kahju vähendamise teenused, mida nad pakkusid Vesterbros. Ja omavalitsus ei tahtnud politseiga koostööd teha selle poliitika osas. Nii et sel perioodil võis minna Vesterbros seista tänava nurgal ja näed täieliku vastuolu narkopoliitikas. Ja mõnikord oli pilt päris hull, kui politsei ajas meditsiiniõdesid tänavalt ära. Ja uue poliitikaga seoses on politsei loonud sellise mitte jõustamise piirkonna. Vesterbros on selline piirkond, kus nad enam ei jõusta uimastialaseid seadusi, mis puudutab ebaseaduslike uimastite omamist, kui oled uimastite tarbimise ruumi klient. Ja see on osa sellest lepingust, mis sõlmiti omavalitsuse ja politsei vahel ja lisaks alguses jagati politsei ametnikele need kaardid kätte, kus on see keeluala peal sellepärast, et politseinikele üsna keeruline siis otsustada, et kus nad tohivad seadusi järgida ja jõustada ja kus mitte. Ja tänasel päeval on korravalve muutunud, kohalik politsei ja omavalitsus on sõlminud lepinguga selle osas, kuidas selles piirkonnas tegutseda ja toimida ja on ka sihtotstarbeline politsei üksus 24/7, kes patrullib seda piirkonda. Nad ei jõusta seal seadusi, aga nad üritavad tagada korda. Ja nad üritavad ka siis nendes tarbimiskohtades leevendada vägivalda, kui on agressiivsemad narkomaanid või diilerid, siis nad tõrjuvad neid sellest tarbimis koha juurest. Aga see on osa terviklikumast uimastite poliitikast. Algselt kohalikud aktivistid ja omavalitsus määratlesid Vesterbros eesmärgiks siis tavakogukonna ja uimasti kogukonna rahuliku kooselu. Ja sellel poliitikal on mitmeid erinevaid meetmeid. Näiteks keskendutakse sellele, et kõrvaldada rohkem uimastide tarbimisega seonduvat rämpsu, koristada rohkem neid piirkondi, desinfitseerida uimastide tarbimise piirkonnad. Sotsiaaltöötajad teevad teavitustööd, madalam lävend sotsiaal- ja tervishoiuteenuste tarbimiseks ning regulaarsed kohtumised elanike, politseinike, sotsiaaltöötajate ja uimastite tarbimisruumide töötajate vahel. Ja see inspiratsioon on tulnud Frankfurtist.
mul hakkab aeg otsa saama, ma räägin siis mõnest tulemusest seoses selle poliitikaga. 2015 tervishoiuministeerium hindas uimastite tarbimise keskusi kõikjal Taanis ja oluline on märkida seda, et üle 300 üledoosi on võetud ja ükski neist ei lõppenud surmaga. Ja Kopenhaagenis on registreeritud, et uimastite tarbimisega seonduv rämps on vähenenud 70-80%. On tehtud ka uimastite tarbimise keskuse klientide vahe analüüse ja 75% kasutajatest on muutnud oma riskikäitumist ja üle poolte on hakanud vastutustundlikumalt süstlaid ja muid asju ära viskama. See grupp, mis kasutab uimastite tarbimise keskus Kopenhaagenis, on selline regulaarne rühm, mitmed inimesed kasutavad seda keskust mitu korda päevas. Ma ei hakka detailselt ette lugema, kes need inimesed on, kui tihti nad tarbivad seal keskused, aga ma tahaksin öelda seda, et see keskus on liiga väike, nõudlus on suurem, kui on ruumi ja paljud lähevad ikkagi tänavale tarbima. Ja Kopenhaageni omavalitsus avab nüüd palju suurema narkootikumide tarbimise keskuse. Ja mainiksin ka seda, et tehti uuring selle kohta, mida arvavad selle piirkonna elanikud uues poliitikast. Kahjuks meil ei ole infot inimeste arvamuste kohta enne keskus avamist, aga Vesterbro elanikkonna hulgas on päris palju konflikte ikka narkomaanidega, sellepärast, et nad näevad uimastitega kauplemist, on süstlad maas, aga kui küsiti, mida nad arvavad, milline nende hoiak selle keskuse suhtes, siis umbes viiendik ütles, et nad ei leia, et narkomaanid peaksid Vesterbros olema. Teised ei omanud kindlat arvamust ja leidsid, et narkomaanid võivad jääda Vesterbrosse, et nad suudavad koos eksisteerida. Aga samas me näeme, et on ka probleeme inimeste turvatundega, kes seal naabruskonnas elavad. Nii et mida me saame öelda Taani uimasti poliitika kohta? Minu meelest on ta üsna killustatud, väga erinev Šveitsi poliitikast. Meil on kohalikud kahjuvähendamise poliitikad, aga samas on üleüldine nulltolerants. Ja narkoküsimusi ei nähta sotsiaalküsimusena, vaid pigem sellise haigusena või moraalse probleemina ja meil on siis nii-öelda pühapäeva tarbijad ja probleemsed haiged sõltlased. Ja üha enam kriminaliseeritakse Taanis narkomaane ja kriminaliseerimise oht on kõige kõrgem siis, kui oled töötu, saad sotsiaalhüvitisi ja oled varem karistatud. Nii et narkopoliitika tegelikult panustab ka riskidesse, mis narkomaanidel on. Ja need on ka need inimesed Taanis, kelle on kõige suurem oht sattuda sõltuvusse. Nii et ma ütleksin, et on üsna killustatud narkopoliitika hetkel Taanis. Aitäh! Thank you, sir. And here's something for your... Suur tänu.
ja väike meene. Click and grow, taimelava. Of course, basil. Basiiliku kasvatamiseks.